Adik-adik, mari dengarkan kisah berikut ini yang berjudul Gajah dan Burung Kecil yang Setia. Sebelumnya silakan subscribe, like dan tulis komen dari mana adik-adik berasal. Begini kisahnya. Di sebuah hutan yang sangat luas, hiduplah berbagai macam hewan. Ada singa yang gagah, rusa yang lincah, monyet yang ramai, dan kelinci yang cepat. Namun di antara semua hewan itu, ada satu hewan yang paling besar dan paling kuat. Ia adalah seekor gajah bernama Gemma. Tubuh Gemma sangat besar. Kakinya seperti batang pohon, belalainya panjang, dan suaranya bisa menggema ke seluruh hutan. Semua hewan menghormatinya. Namun, meskipun besar dan kuat, Gemma sering merasa kesepian. Karena hewan-hewan lain selalu menjaga jarak. Mereka berkata, gajah terlalu besar. Kalau dia berjalan, tanah bergetar. Kalau dia marah, kita bisa celaka. Padahal Gemma sebenarnya sangat baik. Ia tidak suka bertengkar. Ia hanya ingin punya teman. Suatu pagi, Gemma berjalan pelan ke tepi danau kecil. Ia menunduk dan berkata pada bayangannya sendiri, "Aku besar, tapi kenapa aku merasa sendirian?" Saat itulah terdengar suara kecil dari atas pohon. "Karena kau belum menemukan sahabat sejati." Gemma terkejut. Ia menengadah ke atas. Di dahan pohon, bertengger seekor burung kecil berwarna kuning. Namanya Kiki. Tubuhnya kecil sekali, bahkan lebih kecil dari telinga gajah. Gemma bertanya heran, "Kau berbicara padaku?" Kiki berkicau ceria. "Tentu saja. Kenapa tidak?" Gemma bingung. "Biasanya hewan kecil takut padaku." Kiki tertawa. "Takut? Untuk apa? Aku melihat matamu, Gemma. Kau bukan gajah jahat." Gemma terdiam. Untuk pertama kalinya, ada hewan yang tidak menilainya dari ukuran tubuh. Gemma berkata pelan, "Aku hanya kesepian." Kiki melompat ke ranting lebih dekat. "Kalau begitu, aku akan menemanimu." Gemma terkejut. "Kau mau berteman denganku? Padahal aku besar sekali." Kiki mengangguk. Persahabatan tidak diukur dari besar atau kecil. Persahabatan diukur dari hati. Sejak hari itu, Gemma dan Kiki mulai sering bersama. Setiap pagi, Kiki hinggap di kepala Gemma sambil bernyanyi. Dan Gemma berjalan mengelilingi hutan sambil membawa sahabat kecilnya. Hewan-hewan lain melihat dengan heran. Gajah berteman dengan burung kecil. Itu aneh sekali. Namun Gemma tidak peduli. Ia akhirnya merasa bahagia. Tetapi, di dalam hutan, tidak semua hewan senang melihat persahabatan itu. Dari balik semak-semak, sepasang mata tajam mengintai. Itu adalah seekor ular licik bernama Sora. Ia berbisik, "Burung kecil itu terlalu berani. Aku akan membuat mereka berpisah." Gemma menemukan sahabat sejati dalam diri Kiki, burung kecil yang setia. Namun bahaya mulai mengintai. Apakah persahabatan mereka akan bertahan? Pagi itu, hutan terlihat cerah. Angin bertiup lembut, dan suara burung-burung memenuhi udara. Di tengah jalan setapak, Gemma si gajah berjalan perlahan. Di atas kepalanya, Kiki si burung kecil berkicau riang. "Selamat pagi, Gemma." Gemma tersenyum. "Selamat pagi juga, Kiki. Suaramu selalu membuat hatiku tenang." Kiki mengepakkan sayapnya. "Aku senang bisa menemanimu." Gemma menghela napas bahagia. Sejak berteman dengan Kiki, hari-harinya tidak lagi sepi. Namun, di balik semak-semak yang rimbun, ada mata yang terus memperhatikan. Seekor ular panjang dengan sisik gelap melingkar diam. Namanya Sora. Sora dikenal licik dan suka mengadu domba. Ia tidak suka melihat hewan lain hidup damai. Ia mendesis pelan. "Gajah besar berteman dengan burung kecil. Itu tidak seharusnya terjadi." Sora merasa iri. Burung kecil itu terlalu percaya diri. Dan gajah besar itu terlalu lembek. Sora menyeringai. "Aku akan membuat mereka saling curiga." Siang hari, Gemma berhenti di bawah pohon besar untuk beristirahat. Kiki terbang sebentar mencari biji-bijian. Gemma berkata, "Hati-hati ya, Kiki." Kiki menjawab, "Tentu, aku cepat kok." Saat Kiki pergi, Gemma menutup matanya. Ia tidak tahu. Sora perlahan merayap mendekat.
Ular itu mendesis. Ini kesempatan. Sora kemudian memanjat akar pohon dan bersembunyi. Tak lama, Kiki kembali membawa makanan kecil di paruhnya. Namun saat ia hinggap di dekat Gemah, Sora tiba-tiba muncul dan berkata dengan suara licik, "Burung kecil." Kiki terkejut. "Kau siapa?" Sora tersenyum. "Aku Sora. Aku hanya ingin bertanya." Kiki waspada. "Bertanya apa?" Sora mendekat pelan. "Kau yakin ingin berteman dengan gajah itu?" Kiki mengangkat dada. "Tentu saja. Gemah sahabatku." Sora tertawa pelan. "Hahaha, sahabat. Kau tahu tidak, gajah besar seperti dia bisa saja menginjakmu kapan saja." Kiki menatap tajam. "Gemah tidak akan melakukan itu." Sora menggeleng pura-pura prihatin. "Kau terlalu polos. Gajah hanya memanfaatkanmu untuk hiburan. Kalau dia bosan, kau akan ditinggalkan." Kiki marah. "Itu bohong." Namun Sora terus mendesis. "Kalau kau tidak percaya, cobalah lihat sendiri nanti." Setelah berkata begitu, Sora menghilang ke semak-semak. Kiki terdiam. Hatinya mulai gelisah. Benarkah Gemah hanya memanfaatkanku? Namun ia segera menggeleng. "Tidak, Gemah baik." Sore harinya, saat Kiki pergi sebentar mandi di danau, Sora kembali muncul, kali ini mendekati Gemah. Gemah membuka mata saat mendengar desisan. "Siapa itu?" Sora tersenyum. "Aku Sora." Gemah mengernyit. "Apa maumu, ular?" Sora berkata manis. "Aku hanya ingin mengingatkanmu, Gemah. Mengapa kau berteman dengan burung kecil itu?" Gemah menjawab tegas. "Karena dia sahabatku." Sora tertawa kecil. "Sahabat, Gemah, kau besar dan kuat. Kau seharusnya berteman dengan hewan besar juga. Burung kecil itu hanya menumpang di kepalamu. Dia pasti ingin perlindungan darimu." Gemah terdiam. Sora melanjutkan. "Kalau suatu hari kau tidak berguna lagi, dia akan pergi meninggalkanmu." Gemah mulai merasa tidak nyaman. Namun ia berkata, "Kiki tidak seperti itu." Sora mengangkat bahu. "Kita lihat saja nanti." Setelah itu, Sora pergi. Gemah menatap tanah. Untuk pertama kalinya, ia merasa ragu. Malam tiba. Gemah berjalan pulang dengan langkah berat. Kiki masih hinggap di kepalanya, tapi kali ini ia lebih diam. Biasanya Kiki bernyanyi, namun sekarang tidak. Gemah bertanya pelan, "Kiki, kau kenapa?" Kiki menjawab ragu, "Tidak apa-apa." Namun keduanya sama-sama menyimpan pikiran. Kiki memikirkan kata-kata Sora. Gemah juga memikirkan kata-kata Sora. Racun keraguan mulai masuk ke hati mereka. Dan jauh di balik semak-semak, Sora tersenyum puas. "Hehehe, sebentar lagi persahabatan itu akan hancur." Ular Sora mulai menanamkan keraguan pada Kiki dan Gemah. Persahabatan mereka mulai diuji. Apakah mereka akan tetap percaya satu sama lain? Keesokan paginya, hutan kembali ramai. Matahari bersinar hangat, tetapi hati Gemah dan Kiki tidak sehangat biasanya. Biasanya, Kiki akan bernyanyi riang di atas kepala Gemah. Namun hari itu, Kiki hanya diam. Gemah juga berjalan tanpa banyak bicara. Langkahnya berat. Suasana persahabatan mereka terasa berbeda. Gemah akhirnya bertanya pelan, "Kiki, apakah aku melakukan sesuatu yang salah?" Kiki terkejut. "Tidak, tidak, Gemah." Namun suaranya terdengar ragu. Gemah menatap ke depan. Dalam hatinya ia berkata, "Kiki berubah. Apakah benar kata Sora, dia akan meninggalkanku?" Sementara itu, Kiki juga berpikir. Gemah juga diam. Apakah benar dia hanya memanfaatkanku? Mereka berjalan bersama, tetapi pikiran mereka terpisah. Di balik semak-semak, Sora mengintai. Ia tersenyum licik. "Bagus. Keraguan sudah tumbuh. Tinggal sedikit lagi." Hari itu, Sora menyiapkan rencana yang lebih besar. Ia ingin membuat Gemah dan Kiki benar-benar bertengkar. Sora merayap menuju sebuah ladang kecil tempat banyak hewan berkumpul. Di sana ada rusa, kelinci, dan monyet. "Sora," berkata dengan suara keras. "Wah, lihatlah. Gajah besar itu sekarang ditemani burung kecil. Hati-hati, hewan kecil bisa saja dimanfaatkan."
Para hewan mulai berbisik. Benarkah? Kasihan burung kecil itu. Sora tersenyum. Lalu ia berkata lagi. Dan burung kecil itu juga. Mungkin hanya menumpang agar aman. Bisikan semakin ramai. Rumor mulai menyebar ke seluruh hutan. Siang hari, Kiki terbang sebentar mencari makanan. Saat itu ia mendengar beberapa burung lain berbicara. Kasihan Kiki. Ia berteman dengan gajah besar. Katanya gajah itu bisa saja mengusirnya kapan saja. Kiki terkejut. Apa? Burung lain berkata. Itu kata ular Sora. Kiki mulai gelisah. Kenapa semua orang membicarakan aku dan Gemma? Ia terbang kembali dengan hati kacau. Sementara itu, Gemma sedang minum di sungai kecil. Tiba-tiba monyet datang dan berkata, Gemma, kau hati-hati ya. Gemma bingung. Hati-hati kenapa? Monyet berbisik. Katanya burung kecil itu hanya menempel padamu supaya aman. Kalau dia sudah tidak butuh, dia akan pergi. Gemma terdiam. Rumor itu seperti menusuk hatinya. Jadi, hewan lain juga berpikir begitu. Gemma merasa sedih. Ia pulang dengan langkah berat. Sore hari, Kiki kembali hinggap di kepala Gemma. Namun ia tidak bisa menahan perasaan. Ia berkata pelan, Gemma. Gemma menjawab datar. Ya, Kiki ragu, lalu bertanya. Apakah kau benar-benar menganggapku sahabat? Gemma terkejut. Tentu saja. Kiki menatapnya. Bukan hanya hiburan. Gemma membeku. Apa maksudmu, Kiki? Kiki berkata dengan suara sedikit gemetar. Aku dengar, kau besar dan kuat. Mungkin kau hanya membiarkanku ikut karena kau kesepian. Tapi suatu hari kau bisa meninggalkanku. Gemma menatapnya sedih. Kiki, siapa yang mengatakan itu? Kiki terdiam. Gemma menghela napas. Kalau begitu aku juga harus bertanya. Kau berteman denganku karena aku sahabatmu? Atau karena kau ingin aman dari hewan lain? Kiki kaget. Kau pikir aku memanfaatkanmu? Gemma menunduk. Aku tidak tahu lagi. Suasana menjadi tegang. Kiki mengepakkan sayapnya kuat. Kalau kau tidak percaya padaku, lebih baik aku pergi. Gemma terkejut. Kiki, tunggu. Namun Kiki sudah terbang menjauh dengan mata berkaca-kaca. Gemma berdiri diam. Ia ingin memanggil, tapi suaranya tertahan. Ia merasa sakit hati. Aku kehilangan sahabat. Di kejauhan, Sora melihat semuanya. Ia tersenyum puas. Hahaha. Persahabatan itu akhirnya retak. Malam itu, Gemma duduk sendirian di bawah pohon besar. Tidak ada burung kecil yang bernyanyi. Hanya suara angin dan jangkrik. Gemma berkata lirih. Kiki, aku benar-benar menganggapmu sahabat. Di sisi lain hutan, Kiki juga sendirian. Ia bertengger di dahan pohon, menunduk. Aku seharusnya tidak meragukan Gemma. Namun semuanya sudah terjadi. Persahabatan mereka diuji oleh kesalahpahaman. Kiki dan Gemma bertengkar karena rumor dan keraguan yang ditanam Sora. Mereka terpisah dan merasa kesepian. Namun, apakah persahabatan mereka benar-benar berakhir? Pagi berikutnya, hutan terasa berbeda. Biasanya, Gemma berjalan dengan semangat karena ada Kiki di atas kepalanya. Namun hari itu, Gemma berjalan sendirian. Langkahnya berat, belalainya terkulai lemas. Ia tidak lagi mendengar suara sahabat kecilnya bernyanyi. Di dalam hati, Gemma berkata, aku besar dan kuat, tapi tanpa sahabat, aku merasa kosong. Sementara itu, Kiki juga tidak bahagia. Ia terbang tanpa tujuan. Biasanya ia selalu kembali ke Gemma. Namun kini ia merasa malu. Aku sudah salah menuduh Gemma. Tapi aku juga sakit hati. Kiki menunduk. Ia tidak tahu harus bagaimana. Di balik semak-semak, Sora mengawasi. Ia tersenyum licik. Bagus. Mereka sudah berpisah. Hutan akan kembali kacau tanpa persahabatan mereka. Namun Sora tidak berhenti di situ. Ia ingin membuat Gemma benar-benar menderita. Ia berpikir, gajah besar itu masih terlalu kuat. Aku harus menjatuhkannya. Sora pun merayap menuju tempat yang lebih berbahaya. Tempat para pemburu sering lewat. Siang hari, Gemma berjalan menuju danau untuk minum. Ia tidak memperhatikan sekeliling karena pikirannya kacau.
Namun, di dekat danau, ada sesuatu yang tersembunyi. Sebuah jebakan pemburu. Tali kuat terikat pada pohon, dengan jerat besar di tanah. Gema melangkah. Dan tiba-tiba, BRAKK. Kakinya terjerat. AAARGH. Gema berusaha menarik kakinya. Namun jerat itu semakin kuat. Ia panik. Apa ini? Gema mencoba mengangkat kakinya, tetapi tubuhnya terlalu berat. Jerat itu menahan kuat. Gema mulai ketakutan. Aku terjebak. Ia melihat sekeliling. Tidak ada hewan besar lain. Tidak ada yang bisa menolong. Gema memanggil dengan suara keras. Tolong. Suara itu menggema ke seluruh hutan. Namun tidak ada yang datang. Gema semakin panik. Tak lama kemudian, dari kejauhan terdengar suara manusia. Hah, ada suara gajah. Cepat, kita dapat tangkapan besar. Para pemburu datang. Gema gemetar. Tidak, tidak. Ia mencoba melepaskan diri, tapi jerat itu terlalu kuat. Air matanya mulai jatuh. Aku akan ditangkap. Di langit, Kiki sedang terbang lemah. Tiba-tiba ia mendengar suara yang sangat dikenal. Tolong. Kiki berhenti di udara. Itu suara Gema. Hatinya langsung berdebar. Ia terbang cepat ke arah suara. Aku harus melihatnya. Saat Kiki sampai, ia terkejut. Gema terjebak dalam jerat besar. Dan para pemburu mulai mendekat. Kiki panik. Gema menoleh. Matanya membesar. Kiki hinggap di dekat wajahnya. Aku di sini. Gema berkata lemah. Pergilah, ini berbahaya. Kiki menggeleng kuat. Tidak, aku sahabatmu. Aku tidak akan meninggalkanmu. Gema terdiam. Air matanya jatuh lebih banyak. Kiki, aku salah meragukanmu. Kiki berkata cepat. Kita bicarakan nanti. Sekarang aku harus menolongmu. Kiki tahu tubuhnya kecil. Ia tidak bisa memutus tali jerat. Ia tidak bisa mengangkat gajah besar. Namun ia punya sesuatu yang lebih kuat. Keberanian. Kiki terbang tinggi ke udara. Lalu ia berkicau sekuat tenaga. Cuiittt. Cuiittt. Ia memanggil semua burung di hutan. Burung pipit, burung gagak, burung elang kecil, semuanya mendengar. Mereka datang berbondong-bondong. Ada apa, Kiki? Kiki berkata cepat. Gema terjebak. Pemburu datang. Burung-burung terkejut. Mereka segera membantu. Burung gagak terbang rendah dan menyerang mata pemburu. Hei, burung sialan. Burung pipit mencakar tangan pemburu. Elang kecil menjatuhkan ranting-ranting. Para pemburu kacau. Apa ini? Burung-burung menyerang. Sementara itu, Kiki terbang ke arah hewan lain. Ia berteriak, tolong. Gemaa terjebak. Rusa datang. Monyet datang. Kelinci datang. Mereka semua terkejut melihat Gema. Monyet berkata, kita harus menolong. Rusa menggigit tali jerat. Monyet menarik simpulnya. Dengan kerjasama, tali mulai longgar. Pemburu semakin panik karena diserang burung-burung. Ayo mundur, ini terlalu berbahaya. Mereka akhirnya lari meninggalkan hutan. Setelah pemburu pergi, hewan-hewan berhasil melepaskan jerat. Gema jatuh terduduk dengan napas berat. Aku, selamat. Ia menatap Kiki. Kiki hinggap di belalainya. Kau tidak meninggalkanku. Gema berkata dengan suara bergetar. Aku gajah besar, tapi kau burung kecil yang menyelamatkanku. Kiki tersenyum. Karena sahabat sejati tidak pernah pergi saat bahaya datang. Gema menunduk penuh haru. Aku benar-benar beruntung memilikimu. Kesetiaan Kiki terbukti. Walaupun kecil, ia berani menolong Gema saat bahaya besar datang. Kini, persahabatan mereka mulai kembali. Namun, apakah ular Sora akan menyerah? Sore itu, hutan kembali tenang. Angin berhembus lembut, daun-daun bergoyang perlahan, dan suara sungai mengalir seperti biasa. Namun bagi Gema, hari itu adalah hari yang tidak akan pernah ia lupakan. Ia hampir saja ditangkap pemburu. Dan yang menyelamatkannya bukan hewan besar, melainkan sahabat kecilnya, Kiki. Gema duduk di bawah pohon besar dengan tubuh masih lelah. Di atas belalainya, Kiki hinggap dengan tenang. Gema menatap sahabatnya dengan mata berkaca-kaca.
Kiki, aku tidak tahu harus berkata apa. Kiki menjawab lembut, kau tidak perlu berkata apa-apa, Gema. Aku hanya melakukan apa yang sahabat seharusnya lakukan. Gema menunduk, aku malu. Aku sempat meragukanmu. Kiki juga menunduk, aku juga salah. Aku mendengar rumor dan langsung percaya. Mereka saling diam sejenak. Lalu Gema berkata, ular Sora, dia yang menanamkan keraguan itu. Kiki mengangguk, benar, tapi kita juga harus belajar. Persahabatan harus dibangun dengan kepercayaan, bukan kata orang lain. Gema menghela napas panjang. Kau benar, Kiki. Tak lama kemudian, rusa, monyet, kelinci, dan burung-burung lain datang mendekat. Mereka semua ingin memastikan Gema baik-baik saja. Rusa berkata, Gema, kami senang kau selamat. Monyet menambahkan, Kiki luar biasa. Burung kecil tapi sangat berani. Burung pipit berkicau. Kiki memanggil kami semua. Kami tidak bisa diam saja. Gema tersenyum. Aku tidak akan pernah melupakan kebaikan kalian. Lalu Gema berdiri perlahan. Dengan suara besar yang menggema, ia berkata kepada semua hewan. Teman-teman, hari ini aku belajar sesuatu yang sangat penting. Semua hewan diam mendengarkan. Gema melanjutkan, aku gajah besar, aku kuat, tapi kekuatan tidak ada artinya tanpa sahabat. Ia menatap Kiki, burung kecil ini justru yang menyelamatkanku. Hewan-hewan terharu, kelinci berkata, jadi benar, ukuran tubuh tidak menentukan hati. Gema mengangguk, benar, kesetiaan tidak diukur dari besar atau kecil. Kesetiaan diukur dari keberanian untuk tetap tinggal ketika sahabat dalam bahaya. Dari balik semak-semak, Sora mengintai. Ia melihat semua hewan berkumpul. Ia mendesis marah. Kenapa mereka tidak berpisah? Namun tiba-tiba, burung gagak melihatnya. Itu Sora. Semua hewan menoleh. Sora terkejut. Ia mencoba kabur, tetapi Gema melangkah maju. Dengan suara tegas, Gema berkata, Sora, kau yang menyebarkan kebohongan, bukan? Sora gugup. Aku hanya. Kiki terbang ke depan. Sora, kau ingin menghancurkan persahabatan kami. Kenapa? Sora menunduk. Ia tidak bisa menjawab, karena sebenarnya ia iri. Ia berkata lirih. Aku iri. Aku tidak punya sahabat. Hewan-hewan terdiam. Gema berkata pelan. Sora, kalau kau ingin punya teman, jangan gunakan tipu daya. Datanglah dengan kejujuran. Sora menatap mereka. Untuk pertama kalinya, ia merasa malu. Ia berkata, aku minta maaf. Paman burung tua berkata, kesalahan bisa dimaafkan jika ada penyesalan. Sora perlahan pergi. Ia berjanji dalam hati untuk berubah. Malam itu, Gema berjalan pulang. Namun kali ini, langkahnya ringan. Di atas kepalanya, Kiki bernyanyi lagi seperti dulu. Cuit cuit cuit, Gema tersenyum bahagia. Kiki, mulai sekarang, aku tidak akan pernah meragukanmu lagi. Kiki menjawab, dan aku juga akan selalu percaya padamu. Mereka berjalan bersama di bawah cahaya bulan. Persahabatan besar dan kecil, menjadi contoh bagi seluruh hutan. Pesan moral, sahabat sejati tidak meninggalkan kita saat dalam bahaya. Jangan mudah percaya rumor yang bisa merusak persahabatan. Kesetiaan dan keberanian tidak bergantung pada ukuran tubuh. Persahabatan sejati dibangun dengan kepercayaan.